Бары үйэлэргэ икки атаҕы атахтаабыт арыгы содула билигин даҕаны элбэх киһини бүдүрүтэр. Бу дьаллыгы киһи аймах хаһан эмэ кыайара дуу, суоҕа дуу? Арыгы содула киһи өйүн-санаатын, олоҕун оҥкулун уларытар. Бүгүн аһаҕастык бэйэтин историятын кэпсии кэлбит ыалдьыппытын истиэххэйиҥ. Арыгы дьаатын кыайбыт уонна билигин көнөр суолга турбут киһинэн Михаил буолар. Михаил үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Кэпсэтиибитин саҕалыаххайыҥ. Эн хаһааҥҥыттан испэккиний? Төһө өр буолла? Уонна биирдэ эмит иһэн ылаҕын дуһуохту. Онтон саҕалыахха. Бу сообществоны булбутум уон хетте хылтан сылдьыбытым. Алтыс сылыгар барбыт. Алтыс сылыгар барда. Ону улаана бастаан кэлэн просто сылдьар этим, истэр этим инники баран иһээччи алкоголиктар опыттарын истэбин, эти YouTube каналларга спикерскайдары истэр этим. Уонна же бэйэм бу туох бэйэм убеждениеларым буоллаҕа дии. Эрдэттэн бу маннык өйдөөхпүн төйдөөхпүн игин диэнэр буоллаҕым дии. Бэйэм хайда быһаарсыам эбит игин дии санаабытым. Олох кыайыам дии саныыр этим. Олох кыайыам дии саныыр этим. Бэйэм өйбүнэн ол бэйэбэр албыннанар эбиппин. Ол группаҕа сылдьаммын хаста даҕаны срывтаабытым. Оннук срывтана-срывтана сылдьыбытым. Онтон Дьэ биир үтүө күн хараҕым аһыллыбыта уонна четко ясно көрбүтүм, что мин бу чахчы үөрэх ылар киһи үчүгэйдик үлэлиир вроде бы да, гынан баран аргыттан кыайан аккаастаммаккый. Бэйэм атаҕым тиийэн ол аргыны ылан хаччы төлүү-төлүү да бэйэбин доруобуйабын буортукуна дьибит. Онтон оннук өйдөөммүн бу чахчы шаги ылынарга бардаҕым дии. Бу хардыылар буоллаҕына киһи олоҕун уопсайынан духовнай развитиетын улаатыннарар эбит. Мин ол иһин өйдөөбөккө сылдьыбыт эбиппин, холобура этэбин диэт. Насколько ты образован игин, онтон тутулуга суох эбит төрүт. Ити духовное развитиеҕа миэхэ элбэхтэ улахан хардыыганы оҥордум диэхпин наада. Уонна чөл олоххо турарга хоруннаҕым дии. Итиннэ именно туох киириэн наада. Бэлэм буолуоххун наада оннук киирэргэ. Оннук киирэргэ бэлэмэ суох киһи онно кыайан барбат эбит эми. Тутулуктана сылдьар эбит. Билигин оччотугар иһэбин диэтин дуу, испэппин диэтин дуу? Суох, билигин испэппин. Билигин данное время холобура спокойно, трезво барытын үөрэ-көтө ылынарга именно бу программа үөрэппитинэн программа дьарыгынан именно в действиях бэйэҥ олоххор киллэрэн күн ахсын буоллаҕа дии. Ким эрэ хомотуон сөп, ким эрэ үөрдүөн сөп, ол барыта миэхэ уруккута аргыга барар эбит буоллаҕына, билигин холуура онто суох мин дууһам үөрэр, ыллыыр, туойар диэбит курдук оннук дьарыктанабын. Күн аайы хаһан даҕаны молитва игин диэҥҥэ молитва игин ылыммат өйдөөбөт киһи холуура билигин күн ахсын молитва миэхэ хас да күн күнүм молитваттан хаҕаланар үрдүк айыыларбар киэһэ махтанан утуйабын холуура. Ол ата балаһыанньаттан, түгэнтэн тутулуктаммаккаҕын бэйэҕин кыайдаҕын дии. Именно оннук, именно ол духовное развитие миэхэ итинник туохтары биэрэр. Бу алта сылтан олох испэт буолбатаҕын хас буолла буолбутун? Билигин ылаҥаартан орто диэхпин наада. Онтон эмтэниин кэмигэр ити анонимнай түмсүүнү эмтэнии дэнэллэр дуу суохту? Выздоровление диэн аттанар нуучалыыта. Онно олаҕына билигин даҕаны мин эмиэ выздоровлениеҕа сылдьабын. Холобура ити туох букатын ааһан хаалбат ити привычкаларбыт, ити урукку убеждениялар иһин биир киирэ сатыыллар. Мин онно киирэр гыннахтарына эбэһээт группам диэки хаамабын, бэйэм санаабынан өйдүүбүн, оннук турукка киирээри гынным диэммин, эмоциональнай буоллун, туох буоллун. Не обязательно ол аргыга, просто баннык ити эмоциональный срывтарым буолаары гыннахтарына мин группабар тиийэбин, онно уоскуламмын ылабын. Именно миэхэ ол группа уоскулан киллэрэр. Дууһабар, санаабар, туохпун сааһылыырбар. Михаил, онтон иһээччибин диэн сананар кэмҥэр төһө элбэҕий уонна төһө чааста иһэр этигиний? Күн аайы да? Эппиккэ дылы периодично буоллаҕа дии. Периодично икки неделя буола-буола игин олох запойдарга киирэн хаалар этим. Төһөр буолааччыный? Неделя неделянан буолла дии. Биир неделя буолуон сөп, икки неделя буолуон сөп, үс неделя буолуон сөп. Холобура, оннук запойдарга киирэр этим. Онон онтон тахсыахпын олус баҕарабын. Билэр, билэбин бу, өйбүнэн өйдүүбүн. Куһаҕан буоларын доруобуйабар даҕаны тулалыыр дьоммор бастатан туран буллаҕа дии. Өйдүү өйдүү оннук барар этим. Онон тоҕо оннук буоларын кыайан хатаан өйдөөбөт этим. Холобура. Билигин сааһыҥ хаһый? Билигин сааһым төрдүн биэһим. Аан бастаан аһыы утаҕы хас сааскар амсайбыккыный? Аан бастаан аһыы утаҕы бастаан оскуолаҕа сылдьаммын амсайбытым. Ол кэннэ төрүт вообще чугаһаабат этим. Өргө дылы холобура ити мин хас сааспар отуппар чугаһыырбар ити куһаҕан дьыл эһээкэйдэр буолбуттара холобура мин олохпор Хуол хааллардаҕа дии. Ол ханааларым постоянно миигиттэн таххыбаттар этэ. Именно онно мин смирение, примирение диэни кыайан киллэрбэккэ сылдьыбыппын буллаа дии. Оннук кыайан киирбэтин өйдөөбөккө оннук аргылыыр туохха барар хаалар эбиппин. Бу именно шаги барар бу төрдүс хардыыга бэйэни ырытыыга ол туохтарбын харахпын аһан биэрбит. Именно. Онтон тоҕо бу наһаа элбэхтэ аһыы утаҕынан үлүһүйэр этигиний? Туох биричиинэ онно баар этэй? Төрүөт? Төрүөт биричиинэ Умнуллаары дуу, эбэтэр туох эрэ түбүктэртэн дуу? Ити биричиинэтэ бу конкретно төрдүс шагы барарбар барытын хуруйбутум. Онно хуруйарбар буллаҕына оҕо эрдэхпиттэн таххыбыт бу. Аҕам кырбыыр этэ, дьиэбиттэн куоттарар этэ, иһэр этэ. Онтон тоҕо агрессивнай буолбуппунуй, тоҕо страхи буолбутуй, охсуһуук буолабын, ол специально онно дьарыктанабын игин буоллаҕа дии. Ол барыта онтон таххыбыт эбит, төрүөт төрдө. Онно аһатар эбит иитиигэ, оҕону иитиигэ буоллаҕа дии, уол оҕону холобура. Онтон неважно буоллаҕа дии, уол оҕо, кыыс оҕо. Онтон дальше буоллаҕына ити мин харахпар алдьархайдар буолбуттара, мин присутствиебар ол алдьархайдары эмиэ кыайан смирись гыммакка эмиэ онтукайым ханаабар кэлэн эргийэ киирэ турар буолаа дии. Любой момент. Араскыта киһи эчэйиилээх туох эрэ буолбут быһылаах түбэлтэлэр. Оннук улахан оһоллор буолбуттара. Мин харахпар илиһин ол онтум кыайан аспат эбит. Онтон бу программанан барарбар бу смирение примирение дьоно аадьу киирэн барбыта. Ити кыайан эмиэ ыарахан ыарахан баҕайы туох. Просто дигэ эттэххинэ нормальный киһи өйдөөбөт курдук. Онтон бу ис иһигэр программа иһигэр киирдэххинэ олох чахчы четко ясно уже көрөр буолаҕын онтукайгын. Уонна холуура биһи характербыт, нравпыт, дьон киэнэ барыта араас-араас куһаҕаннаахпыт, үчүгэйдээхпит буоллаҕа дии. Ол, ол, ол туохтарбытын эмиэ барытын аһабыт, барытын онно ити программаҕа көрөбүт. Биһи бэйэбит хайдахпытый, холуура билигин урут критиканы истибэт киһи билигин критиканы наоборот приветствую, потому что этим миэхэ прогрессируйдурбар, хайдарбар көмөлөһөр, дьон тылын истэргэ үөрэнним, холобура оннук атын взглядтар көстөллөр, туох атын үчүгэйдээхтэрбин билэбин, туох куһаҕаннаахтарбын билэн эрэбин, холобура билигин даҕаны күн ахсын миэхэ онтум дьарык буолар. Бэйэҕин контроллуурга үөрэнэҕин диэн контроллуурга үөрэнэҕин именно. Уонна трезво бу барытын ылынарга здравомыслие киирэр, куһаҕан быһыыгын, майгыгын баттыы түһэргэ ити именно программа дьарык оҥорор киһиэхэ. Онтон бу үөрэхтээхтэр даҕаны этэллэр чахчы оҕо саастан кэлбит бу киһи иһигэр олорор туох диэххэ сөбүй кыһалҕа олох устуктук аһарынар киһи диэн. Ону эн хайдах аһардын? Бу эн олоххор баар дьоҥҥун, ол түбэлтэлэри бука барытын бырастыы гыннын да? Бастатан туран то бырастыы гыныахха наада Ага, вот именно что ити итиннэ холобура туох да үөрэх даҕаны медицина да көмөлөспөт, именно бу манна духовный рост. Миэхэ холобура бу үрдүк айыыларбар мин күн аайы мэлиппэлиир, көрдөһөр, ааттаһар буолуохпуттан ыла миэхэ ол смирение киирэн барбыта. Мин холобура оннук гынаммын бырастыы гынарбар барытын хайдах баарынан ылынарбар ол күн ахсын миэхэ көмө буолар, холобура күүстээх. Бэйэн үлэлээх, үөрэхтээх, дьиэ кэргэннээх этин дуу олох бу иһэр кэмҥэр ол туһунан сырдат эрэ. Баар этэ, Ба эрдэ. Испэт этим буоллаҕа дьэ эмиэ спортсмеммын, үчүгэй үчүгэйдик үлэлиибин, үөрэнэбин. Ол курдук сылдьаммын ити кыыс оҕом өлбүтэ. Онтон Туохтан сылтаан өлбүтэ? Ыалдьан. Мин онтон кыайан тугу да кыымматахпыттан эмиэ бэйэбин буруйданан сордонор этим. Онтон харахпар элбэх эһээкэй буолбута ити куһаҕан дьыалалар буолбуттара онно холобура дьон өлүүлээх иһин онтукайым эмиэ миигиттэн таххыбат этэ. Испиттэн холобура ити оҕо аһааспар холобура аҕам миигин охсоро тэбэрэ ол атаҕастаан үүрбүтэ хайаабыта игин ол туохтара эмиэ кыайан өйдөөбөт ылыммат этим мин маннык отброс курдук бэйэбин сананар этим холобура итиннэ именно туох даҕаны образование да медицина көмөлөспөтүн мин өйдөөбүтүм уонна ол сылдьарым тухары мин кодировканы элбэхтэ бардаҕым дии. Кодировкалары барбытым уонна кодировка туһалаабатын мин өйдөөтөҕүм дии. Вот. Онтон оннук оҕото сылдьыбыт кэмнэрим бааллар, онно эмиэ олох ускул-тэскил туох да наадата суох курдук буолан хаалбыта. Смысл жизни потерял диэбит курдук. Үчүгэй үлэлээх иһин этин дуу? Үчүгэй үлэлээх этим, улахан компания үлэлии сылдьыбытым. Үчүгэй аакка, тем более, холобура. Вот. Онтон Тэйэммин билигин то туох чиэһин эттэххинэ горнай добыча буоллаҕа дии. Билигин холобура онтон тэйэммин тутуунна дьарыктанабын дьону үөрдээри кылааска сырдыкка миэхэ ордук ол ордук приятнай занятие уонна туох буоллаҕа дии дьарык. Онтон дьиэ кэргэнин билигин баар дуу? Баар кэргэннээхпин. Мин именно бу кэргэним бу группаҕа аҕалбыта. Кини хантан эрэ билэн, истэн аҕалбыта. Мин онно бэринэ сылдьар булаам дьэ төрүт мөлтөөммүн. Инньэ гынан кэлбитим уонна истэр киһим кини эрэ бар курдук этэ. Ол момеҥҥа төрөппүт бииргэ төрөөбүттэрим бары онно чугаһаабаттар этэ, мин кинилэргэ кэпсээбэт да этим холобура. Потому что кинилэр өйдөөбөттөр. Потому что это бу кэлин программа өйдөөтөҕүм дии. Алкоголик алкоголик эрэ өйдүүр эбит диэммин холобура. Онно холобура кэргэним миигин өйдөөн бу таах киһи буорга хотуллаары гынна диэн холобура оннук аҕалбытыгар улаханнык махтанабын. Анонимнай ити түмсүүгэ төһө элбэххитий уонна ким бу маннык кыһалҕалаах кэлбит дьонунан дьарыктанарый? Бэйэ-бэйэҕитин бу өйөнсөҕүт дуу эбэтэр булаана анал үлэһиттэр бааллар дуу? Оһох бары бу группаҕа биирбит, тэҥмит, бары алкоголиктарбыт. Инньэ гынан ким опыта кимиэхэ туһалаах оннук истиһэн бэйэ-бэйэбититтэн өйдөһөн, өйөһөн бэйэ-бэйэбитин поддержкалаабыт. Телефонунан кэпсэтэбит, суруйсабыт, группалардаахпыт. Эрэл диэн нуучалыы баар уонна бу 12 хардыы диэн сахалыы группаны кэлин эмиэ ааллыбыттара. Билигин буоллаҕына улахан дьарыкпыт ити хардыы анонимные алкоголики кинигэ улахан кинигэбит буоллаҕа дии. Ол переводтана турар. Билигин данное время онон дьарыктанабыт. Бэйэбит үптүүбүт, эмиэ харчылыыбыт, харчы хомуйабыт. Бу сообщество аан дойду үрдүнэн баар. Ити төрүттэммит Америкаттан уонна бу Россия үрдүнэн куораттарга хастыы да эмит. Улахан куораттарга элбэхтии группалар бааллар. Оннук сообществолар мусталлар, бэйэ-бэйэбитин сөбүлэһэбит, өйдөһөбүт. Ол курдук бу бу Саха сиригэр биһиги эмиэ хайдахпытын баҕарабыт диэн санааҕа киирбиппит уопсай сүбэннэн, уопсай санааннан групповой санаа диэн буолла дии. Уонна бу сахалыы кинигэни переводтуурга уонна бу тыаларбытыгар, улуустарбытыгар ыытарга диэммит хоруммуппут. Хайдах кэлэллэр эбитий? Бэйэ-бэйэлэриттэн истиһэн дуу, эбэтэр холобура туох эрэ биллэриилээххит дуу, бу олох босхо өҥө дуу, эбэтэр туох эрэ оттон хаччынан кыттыһыахха наада дуу? Билбэт дьоҥҥо интэриэһинэй буолуохтаах. Бу төрүт босхо олох биһи бу туохтарынан группабытыгар сүбэлэһэбит уонна ким баҕалаах, ким готовность баар дьоно бэлэм бэлэм бу хардыылары барбыт дьоннор туохха наркологиянан кэрийэн сылдьабыт. Бу бэйэм холобура улууска бара сылдьаммын бэйэм төрөөбүт сирбэр эмиэ наркология тиийэммин мунньахтары ыыта сылдьыбытым. Бу хаас бу тарҕатыы билигин Покровскайга бара турар, Намҥа бу Алдан диэки эмиэ сылдьаллар. Ити курдук кэҥээн иһиэхпитин баҕарабыт, потому что биһиги көрөбүт булаа дии, бэйэбит дьоммут эргэбит хайдах эстэн туохтаан эрэллэрин, холобур ити ходула иэдээн булаа дии. Бу туохха улахан статистикаҕа итинни хуруйбаттар. На самом деле от алкоголя ынырык элбэх киһи күн ахсын өлө турар буллаа дии. Вот, ол Ото улахан иһээччи да буолан өлөллөр уонна дьигинэ арыгы хас биирдии дьиэ кэргэн историятыгар баар буоллаҕа дии. Кыра кыра бырааһынньыктартан саҕалаан, Саҥа дьылтан саҕалаан. Оннуга. Ити наркология туһунан санатан астын. Арыгы дьаллыгын официальнай медицина кыайыан сөп то, ону таһынан оттон народная медицина диэн баар. Хас биирдии киһи ол көмөнөн туһаммыт буолуохтаах. Төһө чахчыный бу? Көмөлөһөр дуу, суох дуу? Отон медицина чисто телесный көмөлөһөр буллаа дии. Холобур, биир хааммытын ыраастыыр, хайыыр итинник көмөлөһөр. Онтон в дальнейшем бу именно программа бу киһи тугун сааһылаан, өйүн санаатын хааһылаан, духовнаһын киллэрэн ол өттүгэр холобура бу миигин именно равновесиеҕа бу программа тутаайдыр диэхпин баҕарабын. Медицина буолбатах. Норуот эмчиттэригэр ин тиийэ сылдьыбатаҕын да? Тиийэ сылдьыбытым, элбэхтэ сылдьыбытым. Тиийэ Көмөлөспөт эбит. Көмөлөспөт эбит, ол барыта аһан хаалар, хайыыр. Уонна холобура медицина киэнэ ити уколлары күүстээх препараттары тутуннахтарына онтугун побочные действиелары организмҥар күүскэ оххор. Холобура, оны эмиэ биһи билэбит. Оннотон норуот эмтэниитин кэнниттэн алхас иһэн кэбистэхтэринэ эмиэ тугунан эрэ куһаҕанынан дьайар диэн этэллэр дии. Ол чахчы дуу суохту? Дьону туох да диэн этэр кыаҕым суох. Мин Атын өттүгүнэн атын органнаргын холоро эчэтиэн сөп иин диэн, энчирэтэр иин диэн этэллэр дии. Инньэ диэн этэллэр, ону мин улаханнык бу диэммин этэр кыаҕым суох. Оннук туох холуора миэхэ туора оннук явно охсон таһаарда диэммин этэр кыаҕым суох. А так холобура ити күүстээх препараттар охсууларын дьайыыларыттан түбэлтэтигэр өлбүт киһи элбэх буллаҕа дии побочный действиетигэр. Вот. Ону эмиэ ким да хоруйбат, ол барыта туохха хаалан хаалар. Онтон иһэ-аһыы сылдьыбыт кэмҥэр эн бу чугас доҕотторгуттан, биир эркиҥҥиттэн эмиэ итинник суох буолбут дьоннор бааллар да оннук историялар? Уу элбэх буллаа дии. Оннук суорума уһулламмыт уолаттар, кыргыттар бааллар буолла. Билигин даҕаны бааллар холобура эдэр буоллаа дии. Отуттан тахха хаастаах ыйын уолаттарбыт өлөн хаалбыттар оннук эмискэ баҕайы хуоруму холломмуттара. Ол мин санаабар ол барыта аргы дьайыыта, аргы дьаата сиэн уонна аргы содулуттан эмиэ буоллаҕа дии. Аварияҕа түбэһэн өлөөһүн, там оһоллоноһун, игин араас криминаллар, криминальный делалар эмиэ таххаллар буоллаҕа дии. Иһэр кэмҥэр эн кистээн иһээччигин дуу? Эбэтэр холобура бу тулалыыр дьонум бары «Ээ, бу Михаил олох буор иһээччи» диэн оннук билэллэр этэ дуо эйигин? Иһэрбин билэллэр этэ уонна мин бастаан оннук күлүү-элэк курдук буоллаҕа дии. Барыта били табаарыстаһыы, билсиһии, кэлии-барыы барыта аргынынан игин үөрүү-көтүүбүт, хомойуубут игин барыта аргынан уолланар этэ. Онтон билигин кэлиҥҥи бириэмэннэн олох сааһа сылдьар буолбут. Төрүт сааһа сылдьаммын аргылыыр, олох хатана сатаммын, телефоммун да ылбаппын, хайабаппын даҕаны онно сылдьан аргылыыр буолбутум кэлин. Онтон ол сылдьаммын өйдөөтөҕүм дии. Это считай, что бэйэм дуновум буллаҕым дии. Олох бу эстэн, быстан өлөн эрэбин диэммин санаабытым. Уонна бу конкретно хардыыларынан барыахпын наада эбит, бу элбэх киһиэхэ көмөлөспүт программа диэммин Итэҕэйбитин. Истэ сылдьабын ба. Истэ сылдьар буоламмын оннук дьарыктанан киирэн барбытым. Онтон киһи хайыыр эбит. Ханаата кэҥээн, токуйдуура туга элбээн иһэр эбит. Бэйэҥ бэйэҥ көрүнэр буолан киирэн бараҕын, бэйэҥ хонтуруоллуур буолан киирэн, более-менее хонтуруоллуур буолан киирэн бараҕын. Онтон это мне понравилось. Вообще сөбүлээн киирэн барбытым. Бу маннык аадьу сылдьыахха сөп эбит. Без фанатизма, спокойно, уравновешенно оценкалыыр, барытын ылынар, хайыыр, в трезвом, здравом уме буоллаҕа дии. Ол наһаа үчүгэй эбит. Холобура биһиги проблемабыт алкогольга буолбатах, аргыга буолбатах эбит. Мин бастаан кэлэн баран олох аргыны кытта охсуһар санаалаах кэлбит киһи этим. Онтон билигин проблема не в алкоголе эбит, проблема в трезвой в жизни вообще. Барытын трезволанарга, барытын трезво, здраво быһаарарга бэйэҥ туоххун олоххун булла дии. Тугу гынаргын олох хараһа сырдаттан була. Урут билигин күлэбин дии. Урут оннук буолбатах этим, төрүт олох атын киһи этим. Олох аргы буруйдаах эрэ дии саныыр этим буллаҕа. Аха, оннук курдук санаалаах этим. Онтон бэйэм ис-испэр хасыспытым олох онтум-мантым изъяннарым элбэхтэр буллаа дии. Ол изъян да элбэх, куһаҕан. Үчүгэй да баар эбит. Холобура мин урут наһаа сөбүлээбэппин дии саныырым билигин төрүт сөбүлүүр эбиппин холобура. Урут сөбүлүүрбүн билигин сөбүлээбэт курдук эмиэ взглядтардаахпын холобура. Бэйэҕин атын өттүнэн арыйдын. Бэйэҥ атын өттүнэн арыйаҕын, бэйэҕэр иккис я диэн уһуктар эбит, наблюдатель диэн курдук эмиэ били бэйэҕин көрөн, вовремя пауза ылан, уоскуйан, баран молитвалыыбын даже, улаханнык кыыһыраар гыннахпын дайын молитвалыыр привычкаламмытым. Онно оччоҕуна барыта үтүө дэмнээхтик, үчүгэй баатык разглаживается, уонна иһин баарыллар. Мин онно үрдүк күүспэр махтанабын, холобура, группабар махтанабын, группабар кэллэхпинэ миэхэ всегда выслушают, миэхэ миигин ким даҕаны онно Сиилээбэт, отулаабат. сиилээбэт, хайаабат, барытын истэллэр, барытын ылыналлар, сүбэлииллэр, амалыыллар. Оччоҕуна мин уоскуйабын уонна ол оскуоламмын кытта дьиэбэр кэлэр буллаам дьэ оннук дьайар миэхэ группа күүһэ группа санаата. Арыгы киһи майгытын сигилитин тотостууларытар дииллэрэн истэххитин хайдах буолар этигиний? Холобура бу кыдьык сутуругун туппутунан талбаатана сылдьар буолар дьоннор эмиэ бааллар. Араас түбэлтэлэргэ киирэр дьоннор бааллар. Отон аргыстахпына бастаан веселье буоллаҕа дии, үөрүү-көтүү иҥдиэ курдук. Настроение көтөҕүллэр буолуо. Настроение көтөҕүллэр курдук. Ну это ежеминутный кайф диэби курдук холобура. Билигин оннук өйдүүбүн уонна холобура агрессивный буолар этим. Дьоҥҥо сыһыаным тосту уларыйар, ханаам игин барыта олох на 180 градусов эргийэн хаалар буоллаҕа дии. Холобура, үөрэ-көтө истиэхтээх туохпун куһаҕан киирэр буолар, кыайан өйдөөбөккүн, истибэккин, недооцениваешь или переоцениваешь ити элбэх туохтара киһи воспитаниеттан, характерыттан тутулуктаах буоллаҕа дии. Мин холобура бэйэм агрессивный баай буолан хаалааччыбын. Онтон билигин онтукайбын ити наблюдателем уһуктан уоскутар, хайыыр. Даже эбэһэт испэк иһэн диэн буолбатах, испэккэ да сылдьан кытта оннук буолааччым. Холобура. Сарсыныгар иин кэмсинээччигин дуу онтон? Ынырык буллаа дии. Ити кэлин кэлэр буллаа дии ити хана кэмсинии ити туох сыыһа алхас гыннымыгын диэн холобура ардыгар олох да киирбэт. Бу ити дьэ ол куһаҕан дьоннор бу маныктар маныктар игин диэн холобура. Кинилэр мненияларын истибэтигин буллаам дии. Өлүһүн оннук буллаа дии. Өйдөөбөккүн бу. Туох куһаҕаны гыммыккын холобур. Онтон бу билигин ити духовное развитие бу программа кэннинэн холобура первую очередь билигин мин алкоголикпын билэбин. Өйдүүбүн. Ону в первую очередь тутаһа дьыл. Мин алкоголикпын, я не контролирую ситуацию диэн. Онтон дальше уже барар. Пауза ылабын, бэйэбин кинилэр оннулары ууран биэрэбин, холобура миэхэ инньэ диэбиттэрэ буолар туох диэн буолуо этэй диэн. Холобура ити сыһыаннарга, вот отношения людей. Онтон уже оценкалаан киирэн барабын. Ити холобура десятый шагпыт самоанализ ыытабын бэйэбэр автоматически. Хайдах гыныам этэй, маннык маннык гыныам этэй диэн. Онтон уже токуйдаан бараҥын уже трезво, здраво решение этаҕын буллаа дии. Уже бэйэни биирдэ көтөн хаалбат буллаа дии. Уже ол курдук. Михаил, онтон арай бу киһи олох аһыы олох хаамай куһаҕан аргыны иһэр, онтон дьэ бу көнөр суолга туруом этэ диэн арыый чэпчэки аргыга көстө. Кыраадыһа кыра, бу маннык истэхпинэ миэхэ арыый үчүгэй буолуо дии саныыр ити оруннаах да оруна дуу суох дуу эбэтэр син биир кини иһээччи дуу? Мин бастаан оннук гыныахха, бэйэҕин албыннаныахха игин диэн баар этим миэхэ эмиэ. Кыратык иһиэм иһин һуох, миэхэ оннук буолааччыта суох. Истим, ону миэхэ этэллэр этэ. Первая, первая рюмка много, а дальше туох, уже бесконечность буоллаҕа дии. Уже а ты чимало дииллэр этэ. Мин ону өйдөөбөт этим бастаан. Ити ровно итиннэ этиигэ холуур эппит. Биһиэхэ кыра диэн буолбат холобура. Илиһин вообще төрүт аккаастаныахха наада. Ити аргыттан төрүт тохтуохха наада. Ити бэйэни албыннаныы диэн буолар, бэйэни убеждение, самоубеждение киирэр итинник диэн албыннанар буоллахха. Онтон хин биир биһиги туохпут итиннэ аргылыыр бириэмэҕэр эмиэ организмын хайыыр буоллаҕа дии аргыга үөрэнэр уонна эмиэ көрдөөн киирэн барар. Это организм требует. Холобура мин те наркологтарын кытта кэпсэппит буоламмын билэбин, организм человека само собой тоже вырабатывает спирт. А этот спирт именно для растворения в крови кислорода.